Falja nis. Kako ste mi, divojke? Dobro, kako si ti, dive? Daj ti svoje burlo, dive, da ikad nalim. Ja njih svi volim, ali tebe posebno. A de živa bila kad već nalivaš? Udaću se, čim ufatim zgodu. Udaću se, čim ufatim zgodu. Udaću se, čim ufatim zgodu. Da ne nosim u burilu vodu. Da ne nosim u burilu vodu. Da ne nosim u burilu vodu. Manjara bi kršnih cura. Mogla bi i mene koja zapast. Da znate, cure, ja sam glavom Tahir Bek Kopčić. Sin poznatog kupreškog bega Džaferbeka. Polovica kupreškog polja je naša. Sin jedinak sam u roditelja, zdrav i bogat. A mislim da me i na oči ima. Tako ti očiju, divojko. Reci mi, čija si i kako se zoveš? Ako te baš zanima, ja sam Diva, a ćer sam Luke Grabovca. Ali ja nemam ništa s tobom, ni ti sa mnom. Meni se, curo, baš čini da mi odgovaramo jedno drugom. Ti bi sa mnom mogla biti bogata i sritna. A ja s tobom ipak sritan i zadovoljan. Mladi beže, pusti nam divu na miru. To nije lipo od tebe da se tako neuljudno k njoj primičeš. K sebe ruke, Tahir beže. Pust cur na miru, id za svojim poslom. Ja se ko mlađarac malo pošalju, a vi tako. Da nisam je izio. Nisam ja kriv što je ona lipa i što mi se dopada. Ajdemo, cure, kući. Bila jednom u tim davnim danima Grabovčeva lijepa kći, gdje iz kamena voda teče na Hercegovu tlu, gdje iz kamena raste cvijeće u sjećanje na nju. Dušman tuče, mlado tijelo ubija, u oku joj gasi nevin sjaj. Molitva je na usnama bila joj za kraj. Umre tijelo, al duša ode u Gospin zagrljaj. Ajmo skupa. Diva, teče,
Pogledaj u oči našim ženama i kad vidiš jedan divan sjaj, to je diva Graboševa, još je ona živa, znaj. Teče voda Hercegova, tamo gdje bi njezin kraj. Idemo još jednom jako. Diva, teče, surovo je ovo vrijeme, ljudi zli, vlada opći nespokoj. Ja se osjećam bolje kada Unajmio je dvojicu kmetova koji su otkrili gdje je diva i odlučio s njima krenuti na Vran planinu i oteti djevojku. Mladi beg s dvojicom kmetova i još jednim osedlanim konjem krenuo je na Vran planinu. To je saznao Luka, pa pozvao u pomoć kuma Arslana. Njemu je odmah sve bilo jasno i krenuo je u potiru za mladom begom. Diva je za to vrijeme na Vranu čuvala ovce. I stado je bilo i u divi se zbog toga ulikala strava. Ravljala se ponavljajući ljubičku pjesmu. voda Hercegova, tamo gdje bi njezin kraj. Diva, diva Graboševa, zauvijek na nebu sjaj. Karme se preže. Voda Hercegova, tamo gdje bi njezin kraj. I teče voda Hercegova, tamo gdje Moja bi Ičija. Moje srce za te ne znam. A da je iznalo, od danas bi te mrzilo. Ja nikad za te neću. Već moćku. Hvala. Gospe moja, pomozi mi. Kako vas Boga nije strah. Učko, prokleta bila.